Karena juga kawasan dilindungi ya. Oke, kita langsung aja. Yuk. Ini buat jalan baru guys. Karena ada penebangan, kami buat jalan baru. Menuju ke gua. Setelah kita mancing nanti kita coba masuk di guanya, lihat teman-teman ya. Kita masuk ke dalam. Buat teman-teman yang penasaran, ikutin terus. Ini teman-teman, airnya kita mau mancing di sini ya. Ini enggak kering, masih banyak airnya. Permisi. Di sini banyak teman-teman ya, nama-nama ditulis nih ya. Di sini juga kita bawa senter. Oke. Di sini biasa didatangi teman-teman juga yang lain. Kalau pada lagi libur, kita biasa datang ke sini. Tapi ini udah agak lama sih. Udah agak lama kita datang. Nggak ada sarangnya. Ada sarang walet ya di atas? Nggak ada guys. Di sini juga banyak sarang walet teman-teman. Oke, langsung aja kita mancing ya. Mudah-mudahan dilancarkan rezekinya hari ini. Amin. Oke, dia makan teman-teman. Dia bawa lari sudah teman-teman. Isi, dapat ikan batu. Kepala batu teman-teman. Ada plastik sini. Hah? Plastik tuh. Wah, Apa nih guys? kaget aku pak. Oke, Bau Oke. guys. ikan gabus guys. Bau. Kaget aku dibuat. Nggak kelihatan gelap. Aku kaget. Oke, mantap. Strike ikan gabus dia. Ini guys. Dingin kan di sini kan? Sejuk. Kenapa kan ya? Coklat. Coklatos. Itu hari kan datang sini kan banyak airnya. Kita mancing di sini ya. Banyak dapat. Putih. Ada kali lele di sini ya.
Kan? Ada nih. Kalau mancing malam kan? Iya. Kalau dek, bangun dia malam dia ke atas naik. Dek. Bau pun ada di sini. Bau. Oke teman-teman, sini kondisinya teman-teman ya. Kita di dalam gua sekarang. Ini rawanya tapi udah kering. Sudah kering. Jadi airnya tinggal di sini di dalam. Di sebelah juga kita bisa mancing di sebelah. Itu ada cahaya di dalam tuh. Ada cahaya itu tembusannya ini, teman-teman. Cuman kalau kita mau ke sebelah itu harus kita lewat di atas tadi. Kalau kita mau ke sebelah, karena di sini kita tidak bisa nyebrang karena rawa ya. Kita nggak tahu ini dalam apa enggak. Sebenarnya ini enggak dalam sih, tapi lebih enaknya lewat di atas karena enak pemandangannya kan. Oke guys, dimakan dia. Oke, dimakan guys. Tarik, gabus, astaga. Lepas guys, ikan putih guys. Belum terlalu dimakan pak. Belum tuh pak. Oleh. Ikan putih guys. Oke. Coba lagi. Coba lagi guys. Begini guys cara lemparnya guys, karena sempit kita pakai tangan guys. Aku harap ini ikan bau. Hah? Aku harap ikan bau. Ikan bau? Kenapa? Yang aku harap ikan bau. Sini. Banyak ikan bau di sini. Nggak tahu sih, kalau kemarin tuh udah punya ini kan kesana ya. Wah itu baru cuma setelah digusur timbang baik beras ikan bau. Woi besar guys, Ada ikan lompat di dalam guys, besar. Cuma kita nggak bisa ngelempar ke dalam, soalnya terlalu sempit. Nggak bisa kita berdiri di dalam sini melempar. besar guys. Terlalu banyak sampai sini bang. Sudah saya coba-coba pakai soprok, tapi cuma nyampe di sini aja teman-teman ya, yang ada cahaya senter ini cuma sampai situ aja, nggak bisa sampai ke dalam pinggir-pinggirnya. Oke teman-teman, kita mau pindah ke sebelah karena di sini airnya dangkal sekali ya teman-teman. Jadi kita mau ke sebelah, lihat di atas lagi, sambil kita lihat-lihat pemandangan dalam gua ya. Oke, kita lanjut. Kita lewat ke atas kembali teman-teman.
Sini luas ya, rawan teman-teman, cuman kering. Oke teman-teman, ini pintunya, pintu masuk. Di atas sana juga ada pintu masuk ya teman-teman. Cuman kita lewat sini aja. Sini juga bisa ya. Tapi permisi. Oke, ini dia, kita sudah di dalam teman-teman. Sini sarang walet. Di sini luas teman-teman ya. Oke, ini dia di dalamnya. Ini sudah agak lama ya kita nggak datang ke sini ya. Di bawahnya ada juga teman-teman. Di sini ada juga di bawah. Ini tinggi teman-teman ya, tinggi. Oke, kita lanjut. Oke. Nah, di sini teman-teman ya. Di sini juga ada air bawah ya. Di dalam teman-teman. Tapi. Wah, di sini teman ya. Ini sangat dalam teman-teman ya. Di sana juga kita bisa tembus yang tadi. Di sana ya. Kita bisa tembus. Kau lewat mana itu, Hari? Di sini. Cuman kami lewat ke sini sih. Inilah jalan masuk nih. Ini jalan masuk. Cuman itu Hari kami dari mana ya? Tembus ya? Sebelah kayaknya. Dari atas kau dari mana? Sebelah kan? Ada lu. Kalau tidak salah dari atas. Iya, dari atas. Sebelah, ayo ke sebelah. Oke teman-teman, kita oke lanjut. Tapi bisa. Oke, di sini kita harus hati-hati teman-teman ya, karena ini sangat dalam ke bawah teman-teman. Jadi kita harus hati-hati karena batunya licin. Tapi oke. Oke. Hati-hati bang. Ini jalannya kan di sini. Oke. Ini teman-teman ya, kita ke bawah lagi. Ini kita mutar ya teman-teman. Tadi kita di sebelah sana ya, di belakang sana ya, kita mutar, kita lewat sini. Ada lubang. Aku sama Juawan itu Hari kan datang cari bunga di sini, banyak kan dapat bunga anggrek putih, anggrek merah, sama yang kayak ke apa keladi itu. Di sini juga teman-teman, dalam ke bawah ini.
Kami itu hari cari janda bolong. Ya kan? Tapi nggak ada ketemu, yang biasa-biasa aja. Oke, kita di luar gua sekarang teman-teman. Mencari spot. Oh di situ bang, sebelah bang. Hah? Sebelah deh, sebelah. Apa tuh? Jalannya sebelah. Oh iya kah? Oke. Ya kita lihat sini. Ah. Wih. Jadi ini batu teman-teman nih, tajam. Ini kayak batu karung semua. Oke. Oke. Hati-hati Pak. Oke, nice. Di atas itu lah. Nah, di atas itu kita masuk ya teman-teman. Tembusan yang kita mancing tadi. Oke. Di sini dia teman-teman tembusannya tadi. Ya. Nah, sana cuman kering sudah airnya teman-teman. Jadi kita masuk di sini. Kita masuk ke dalam. Oke. Di sini kakak lihat tadi itu ada. Aku pernah juga di sini. Ada ikan lompat teman-teman. Ikan gabus. Itu nggak salah lagi ikan gabus tuh. Ini di situ kita bisa kita dalam batu. Oh, dia makan teman-teman. Dia makan teman-teman. Hujan teman-teman. Turun hujan sudah ini. Di sini juga angin kuat ya teman-teman ya. Angin kuat nih. Kuatannya teman-teman. Oh. Hah? Di atas ya? Hah? Hati-hati kayu. Oke. Yang kita takutkan di sini teman-teman, kayunya jatuh. Ini tempat orang nyenso ini teman-teman. Hah? Sana? Oh, ada kayu rebah teman-teman. Untung kita sudah lewat, kan tadi kita lewat di sebelah.